Ewro 30ê mengda Nîsan o. Ma Çermûg ra embazî HDP ra, Halkın Demokrasi Partisi ra ewro ameyme Sînag, ma yê xebatê weçînayîşî keme. Embazê ma yê key key gêrenê, key zîyaretî kenê. Yanî ma yê dewjana qisey keme. Dewjê jî vanê ma rê wa xizmet bibo. Tabî ma yê dewja rê açıklamış keme, Büyükşehir Belediyesi çiqas ma vajime hukmê dest o, çend şeno xizmet bikiro. Yanî na dewlete zamanında karê xo nêkardo, rayê nêviraştê, görevê xo nêkardo. Nê problemî pêro arêbîyayê pêser, pêro bîyê bolî, bîyê gindike, feqet nê problemanê xo dîrekt ma vajim na partî rê vajê hema acele nê problemanê ma çözmüş, o zor o tabî. Dewlet 80 serr o, 90 serr o, 100 serr o görevê xo nêkardo. Yanî arê daw, arê daw kardo xalî bi. Arê daw, arê daw problemê halqî kardê xalî bi. Feqet halq, yanî görev deya Büyükşehir'e tepîya se çimê halqî ya bîyay. Halq vano ke na dewlet ma rê xizmet nêkardo. Ma vajime o zaman wa partî ma rê xizmet bikiro. Ma jî tabî hendê guştê xo halqî rê, dewa rê xizmet keme, xizmeto beno, asfaltê benê. Mesela esma 45 kilometre asfalto bibo. Par asfalto bîyo, ikinci kat asfalto bibo. Ma vajime ser de qet 40 kilometre, 50 kilometre asfalt bikime, çend serran mîyan de asfaltê Çermûg jî qedîyeno. Eger dewlet, ma vajim tiya ser de 1 kilometre asfalt bikare, ese 5 kilometre asfalt bikare, ke asfalt jî, asfalt sorunê dewlet, dewan jî nêmendî, nê memleket jî nêmendî. Yanî ma vajime, bol derg nêkem qisanê xo. Na partî ada xizmet bikiro, dewlet vêşêrî zî xizmet bikiro. Îzin Allay halq çiçî wazeno o do bêro ca. Kamo nê vîdeoyê ma seyr kero, heme rê silam û hurmetê ma esto. Çermûg HDP o çalış beno. Wa kes ma vajo, yanî Çermûg çalışma, Çermûg çalışma weş esto. Partî olarak ma xebiteme. Allah bido rahatî. Teşekkür ederim.